Tere, minä olen Meeri Silt, Second Rapid Secret Hammond. Ja tänään soovitsimme näidata teille mõningat kohti, mida kunstiõpetaja sooviks külastada Second Rapidis. Nii, lähen jälle oma inventari ja otsin selle notecardi, kus ma olen peale kirjutatud kunst. Nii. Ja võtangi selle lahti. Nii, mida ma siis soovitan? Kõigepealt läheksime ja vaataksime Sixtuse kabelit Vassari saarel. Seejärel viidaksime pilgu ühele fotonäitusele. Ning seejärel läheksime ja vaataksime, kuidas on võimalik Second Life'is ise naali sisse minna. Nii, aga kõigepealt siis Sixtuse kabel. Nii, lapsame ja telefon. Teerume, nagu ikka. Ja kohal nagu nõiaväel. Nii, just ütleb, et teerumine oli hästi. Nüüd tuleb natukene oodata, kun jälle maailm meid ennast siin nähtavale toob. Nagu näha, Sixtuse kabel ongi juba sealt. Nii, see on päris jahed, on siin nurga taga. Nii, aga hakkame astuma talle lähemale. Teed mööda, nii nagu peab minema. Muidugi võiks ju joosta ka, aga ta siis nii kiiret ju ka ei ole, mida siit kõrvalt on juba näha juba pilte. Aga väljas see Sixtuse kabel nii imposantne välja näegi, aga kui me nüüd sisse läheme, siis on seal uudistamist palju. Nii, lähme siit. Ja siit me jõuame juba ukseni. Ukse juures on me siis võimalik kõigepealt vaadata informatsiooni Sixtuse kabeli kohta. Ja siin on ka väike teadete tahvel. Ja selle teadete tahvli abil siis saab avaldada oma arvamus, mida me selle Sixtuse kabelist arvame. Aga ega meil palju aega ei ole, astume kohe sisse. Nii, kui me sisse astume, me olemegi kohtumegi maailma suure kunstipärliga. Siin seintel on igal pool kobeläänid. Need on väga ära peidetud. Need peale ka klõpsama. Nii, ja siis nad ilmuvad natukseks ajaks nähtavad. Ja siin Sixtuse kabelis tuleb muidugi kasutada neid kaamera kontrolli võimalusi, sest nüüd me vaatame lähemalt näiteks lage. Saan siit kiirega kõik detailid endale välja tuua ja vaadata, mis mul siin ümberringi on. Et näen kõik siit ära, et see on suurepärane võimalus siin kasutada sellist võimalust. Nii, see on ma praegu vaatsin hiirevaatega. Kui ma selle hiirevaatest välja tulen ja valin endale näiteks objektivaate. Nii, et ma nüüd lõpsan objekti peale, siis näete, toob selle mulle lähemale. Ma vaatan lähemalt seda suure pärast lage. Nii, näete, kõik detailid on nähtavad. Aga päris Sixtuse kabelis neid detaile nii hästi ei näegi, on ta ju kõrge, aga näete silmas on zoomida enda absoluutselt kõikidesse detailidesse sisse. Jaa, nii ma läksin liiga kaugele välja ja saab vaadata neid detaile siin ka. Jaa, lihtsalt suurepärane. Nii, lähme siis tagasi. Ja noh, mis siin ikka öelda, siin tuleb ikka ise tulla ja uudistada seda. See oli siis esimene koht. Nii, teine koht, kuhu me pidime minema, on fotogalerii. Vaatame, milline välja üks fotogalerii Second Life keskkonnas. Teeme teleporteerumise, vaatame, kas siit maja siis ka saab teleporteeruda. Ma usun küll, kui ei saa, siis lähme välja. Kohe jõuamegi fotogalerisse.
Tema natukene väljakas oleks nagu vee peal seisaks. Nii, natukene tuleb loodata, kui need patad tulevad nähtavale. Ja nad juba nüüd tulevadki nähtavale. Nii, need fotod on tegelikult kõik väljas Flickri keskkonnas. Ja inimesed, kes siin Second Lifeis käivad, on pannud need fotod siis meile vaatamiseks välja. Ja kui me siia foto peale klõpsaksime, siis saaksime kohe informatsiooni selle kohta, kus kohas see Flickrista väljas on, kes on autor, millal ta selle foto tegi. Näete, praegu on selline tore liblikate kogu siin. Ja siit keskelt saab muidugi selle kohta ka informatsiooni, et kuidas enda fotosid siia fotogaleriisse näitusele saada. Nii, et üks fotonäitus. Fotonäituse külastades võib siia ju, siin ka ju arvustuse kirjutada, kasutades nõudkaadi abi ja avaldada oma arvamust selle näituse kohta. Nagu näete, see lahti laadimine võtab natukene aega, kui see natukene seista, siis ilmuvad kõik fotod toredasti nähtavale. Nii, ja viimaseks soovisin ma siis viia teid kunstimuuseumisse. Nii, läheme sinna kunstimuuseumisse, see on nimi Art Box. Ja seal ma kohe selgitan teile, mille poolest see eriline on. Selle kunstimuuseumi eripära on see, et pannud selle muusikatke vaiksemaks. Eripära on see, et siin saab iga soovija minna kunstiteose sisse. Ja seda kunstiteost saab endale 8 minutiks planeerida. Ning iga kunstiteose puhul on olemas koht, kus saab ise minna sisse, olla selle kunstiteose osa ja teha endale sellest pilt. Nii, vaatame. Missuguse teose me võtame, siin on nüüd ka see probleem, et siin võib juhtuda, et on järjekord, et kui keegi on juba kuskil kunstiteoses sees, siis tuleb oodata. No, vaatame, kuidas me täna veab, mis me täna valiksime. Raske kohe valida. Nii, vaatame, mis siin on. Ahaa, siin on monkri karje. Proovime sinna sisse minna. Lõpsame. Ja aha, näed, ei olnudki järjekorda, ma saangi kohe sisse. Nüüd ma pean uurima, et kuidas ma saan selle teose osaks. No siin on ilmselt näha, et meil siin on kohe sinine pallikene, et kui ma sinna peale prõpsan. Nii, vaatan, kas ma pean tegema seda parema hiire prõpsuga. Ja, nii, ja nüüd vaatame. Ja nüüd ma olengi nüüd selle maali osa. Näete, karjul siin mis hirmus. Ja teeme siis ühe lõpsu fotoaparaadiga. Ja ma saangi nüüd endale arvutisse salvestada sellise pildi, kus mina või maali, kus mina olen selle maali osa. Nii, ootame, et salvestab selle ära. Nimeks ja sinna ta läks. Nii, kui ma nüüd siis soovin siit välja saada, siis ma pean loomulikult püsti tõusma. Muidu ei tule midagi välja. Ja otsima siit tagasi teleporteerumise koha. Nii, vaatame, kas ma saan veel ühe maali sisse mindud. Nii, kaleidoskoop tõi lahti ja ma olen tagasi. Nii, proovime veel, vaatame veel, mis siin huvitavat on, et kuhu ma veel saaksin sisse minna. Noh, lisaks sellistele klassikalistele maalidele on siin ka midagi selliseid lihtsaid asju. Noh, nagu näiteks Simpsonid, vaatame, mis siin siis on. Noh, minul täna kohe eriliselt veab, sellepärast, et siin ei ole järjekorda päeval, on siin mõnikorda nii palju inimesi, et ma lihtsalt pean järjekorras seisma
Muidu ei saa siia sisse. Nii, kuidas ma saaksin siia osaks saada? Proovime seda pallikest. Nii, ja mis ütleb, et ma saan maadži koha endale sinna võtta. Nii, ja kui ma nüüd siis vaatan eespoolt, vaatame, mis ma siis siin teen. Ahaa, võt, mis ma olen? Ma olengi siin pildi sees ja mina olen siis see maadž. Ja kogu Simpsonite pere on siin. Nii, teeme siit ka foto. Päris huvitav endale alles. Nii, salvestan ja salvestan ta siis endale arvutisse. Nii, no niimoodi see läheb. Otsime jälle koha, kus tagasi saada. Nii, siit saan siis sinna. Ja ohoo, jah, ma pean muidugi püsti tõusma, aga ma siis mõõdu ei saa ju sinna tagasi. Ma proovin nüüd, kas ma saan nüüd päris kunstinäitusele tagasi. No lisaks nendele kohtadele, mida ma praegu näitasin, on siin loomulikult palju rohkem kunstiga seotud asju. Siin on päris palju kunstipaleriisid, mida võib rahulikult külastada, uurida ja loomulikult on ka väga palju teisi arhitektuuri mälestusi ka. Tähti!